Kuj rov qab nyob zoo rau thiab ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nej txhua leej txhua tus na. Kuj muaj ib tug muam koj kuj xa koj sab tes tuaj kom kuv pab saib no, tab sis mas ob hnub no ces kuv hauj lwm ntau ntau kuv tsis tshua khoom na, ces twb tau ob hnub no lawm. Koj kuj xa ob sab tuaj, tab sis mas koj ho nyias xa nyias ces kuv sab no zoo li pom tsis tshua tseeb na, ces kuv los xaiv saib sab tom no. Sab no yog sab laug na. Koj kuj hais tias koj maj maj kawg li lawm no, tab sis mas thov txim ntau ntau thiab vim rau qhov kuv tsis tshua khoom na, ces hnub no, hmo no kuv khoom ces kuv mam li ho los saib rau koj. Hais txog kab teg ces kuv kuj yuav tsis paub paub luaj twg na, thiab nws kuj yuav tsis tseem ceeb luaj twg. Tab sis mas kuj nyob ntawm tus nyiam saib thiab. Koj kuj hais tias kom kuv pab saib txog koj cov kab tes zoo nkaus li koj me ntsis muaj kev nyuaj siab thiab zoo nkaus li tsis tshua kaj siab rau koj lub neej. Ces yog li ntawd kuv los mus saib koj txoj kab teg na. Ua ntej tshaj plaws kuv los mus saib koj txoj no. Txoj no na, txoj no yog txoj kev khwv, kev khwv na. Ces los saib ntawm txoj kab teg kev khwv no no mas kuv pom tau tias koj txoj kab teg no no mas zoo nkaus li koj laib khwv heev na. Koj kuj laib khwv heev thiab zoo nkaus li uas koj khwv yam li yog ntawm koj tus kheej xwb, zoo nkaus li tsis muaj neeg pab koj pes tsawg na. Vim rau qhov kuv pom tias koj txoj kab teg no nws tuaj zoo li no. Ces kuv twb qhia rau peb ntau ntau zaus lawm hais tias kab teg yog nws tuaj muaj txoj ncaj nraim li no no ces tej zaum koj lub neej yuav yog koj khwv xwb, koj peem xwb, zoo nkaus li tsis tshua muaj neeg pab koj na. Thiab ib qho hais txog ntawm koj lub neej txoj sia na, zoo nkaus li kuv pom nws tuaj luv luv xwb. Qhov no mas yog kab teg lub hlwb na. Ces kuv pom tias txoj uas ntawm koj lub neej txoj sia kev noj nyob haus nws tuaj li no xwb. Ces kuv pom hais tias xyov yog koj sab tes nws caws xwb los yog tias muaj cov kab tuaj li no na, koj mam mus saib zoo zoo seb puas yog. Ces kuv ntsia nws pom muaj cov kab zoo li no tab sis mas nkaus li kuj tsis ntau heev. Ces qhov no yog ib qho qhia tau rau koj hais tias, los yog qhia tau rau peb paub hais tias cov uas tuaj li no no ces tej zaum nws muaj qee yam los txwv txiav koj lub neej los yog koj lub hom phiaj na. Muaj qee yam los txwv txiav txog rau koj lub neej, tej zaum koj yuav muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam na. Ces ntawm uas lub dawm no no ces kuv twb qhia rau peb lawm hais tias lub dawm no no ces yog ntawm uas lub dawm uas peb hais tias yog yus lub neej na. Yog muaj cov kab zoo li no lawm no ces nws yog kev nyuaj siab kev txwv txiav los ntawm koj tsev neeg na. Tej zaum muaj qee yam koj ua koj tsev neeg tsis pom zoo, tej zaum koj niam koj txiv koj tej viv ncaus tej nus tej phooj tej ywg lawv tsis pom zoo na. Yog koj tsev neeg ib pab ib tug twg tsis pom zoo ib yam dab tsi koj ua los yog lawv los txwv txiav los yog hais tias muaj kev nyuaj siab ntau yam nyob rau hauv koj lub neej na, cov kab teg no nws qhia tau li ntawd. Ho hais txog ntawm koj lub hlwb, koj lub hlwb mas nws yeej tuaj tau zoo lawm thiab tab sis mas zoo nkaus li uas txog txoj kev khwv noj nws tuaj no ces zoo nkaus li kuv pom hais tias nws tuaj cuam tshuam rau ntawm koj lub hlwb no. Ces nws kuj yog ib qho zoo rau qhov tias koj txoj kev khwv, koj kuj ua nrog yam uas koj lub tswv yim thiab no na, koj txoj kev khwv tuaj hauv no tuaj, ces nws kuj nco mus tshuam rau koj lub hlwb. Ces lub hlwb thiab lub txoj kev khwv kuj sib pab mus ua ke thiab ces kuj yog ib qho zoo, tab sis mas qhov uas koj muaj kev nyuaj siab, koj muaj kev xav ntau thiab zoo nkaus li koj ua dab tsi tsis tshua muaj neeg pab koj no ces yog koj txoj kab teg khwv noj no yog koj khwv koj ib leeg ntau xwb. Thiab koj muaj kev nyuaj siab los cuam tshuam yog cov no na, cov no yog kev nyuaj siab cuam tshuam na. Kuv tsis paub hais tias yog koj thaij koj sab tes koj ua koj tus ntiv tes xoo caws xwb los yog tias nws yeej muaj cov kab tiag. Ho hais txog ntawm koj lub siab, koj kuj yog ib tug neeg siab zoo lawm thiab siab tus lawm na. Ces zoo tshaj plaws mas kab teg ntawm lub siab mas yuav tsum tuaj kom txog rau tim uas lub roob no mas nws zoo tshaj, tab sis mas koj txoj no yeej zoo lawm na, tuaj txog qhov no yog ib qho zoo kawg lawm. Thiab kuv pom hais tias koj muaj ib txoj nqis saum no los, thiab ib txoj nqis qhov no los thiab, ces qhov no kuj qhia tau rau peb sawv daws paub hais tias ob txoj no no ces nws yog ob txoj, lub txoj no no ces kuv twb qhia peb lawm hais tias yog kab teg muaj suab muaj npe na. Ho txoj no no ces yog kab teg muaj nyiaj muaj txiaj los yog muaj meej mom. Tab sis mas koj txoj kab teg no, no ces nws yuav tsis tau txhais tau hais tias nws muaj ob txoj no es koj yuav zoo, yuav muaj nyiaj muaj txiaj, yuav muaj suab muaj npe na. Yuav tsum yog koj khwv xwb, qhov no nws tsis yog nce, ho kuv ntsia zoo nkaus li yog ob txoj kab teg no nws nqis saum no los xwb. Ces yuav tsum yog muaj neeg pab koj mas koj thiaj li zoo tau na, thiab koj thiaj li uas yuav dhau mus ua neeg muaj nyiaj muaj txiaj muaj suab muaj npe. Thiab tseem ceeb ib qho kuv pom koj cov tuaj li no no mas yog zoo tshaj plaws no mas nws tuaj hauv no tuaj na. Zoo tshaj plaws no mas nws tuaj hauv no tuaj txog li no nws ncau mus li no na. Ncau mus li no los puas yog tuaj li no mas nws yog ib qho zoo tshaj plaws na. Ces ntawm uas koj txoj kab teg khwv noj khwv hnav khwv nyiaj khwv txiaj tuaj txog li no xwb, ces nws tu lawm na. Ces nws mam nqis me ntsis saum no los txog qhov no, nqis saum no los txog qhov no ces ntu no nws tsis muaj cov uas yuav nce toj rau sab saud lawm. Ces tej zaum ntu no no ces koj yuav uas muaj kev nyuaj siab pom los puas yog hais tias muaj kev uas txom nyem nyob rau hauv na, thaj tsam li kuj yuav ze ze rau thaj tsam li ib nrab neeg tsis tsawv ntawd. Tej zaum koj yuav muaj txoj kev nyuaj siab, txoj kev txom nyem, txoj kev siv nyiaj txiag txog ntawm lub neej na. Qhov no yog qhov qhia tau rau li peb paub li ntawd. Ces ntawm koj cov kab teg ces nws yeej tsis muaj ntau txoj pes tsawg, tsis muaj ntau qhov hais na. Tseem ceeb tshaj plaws ces nws yog ib qho kuv pom koj txoj kab teg, qhov no nws tuaj tau muaj ntsis luv na. Kuv tsis paub hais tias koj txoj kab teg nws pom tsis tseeb thiab koj thaij caws lawm es zoo li no xwb los yog hais tias yeej zoo li no. Thiab tseem ceeb tshaj plaws yog cov no na, cov uas kuv muab khij tej txoj kab liab liab no uas tuaj li no. Qhov no nws yog ib qho tej zaum muaj qee yam koj tsev neeg lawv tsis pom zoo koj ua los puas yog hais tias muaj ntau yam kev nyuaj siab na. Qhov no qhia tau hais tias kev nyuaj siab li lawm na. Kuv kuj tsis paub tias xyov yog koj nyuaj siab txog dab tsi, tab sis cov kab no qhia tau hais tias koj muaj kev nyuaj siab rau hauv koj lub neej lawm. Es koj tus ua tswv koj txhob muab xav tag tag thiab, thiaj li tsis ua kev nyuaj siab rau koj na. Qhov no kuv yeej pom tau tias koj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam txog rau hauv koj lub neej. Kuj yeej yuav tsis paub kiag hais tias koj nyuaj siab txog dab tsi na, tab sis kuv pom koj txoj kab teg xwb ces kuv yeej paub tias koj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Thiab tsis tas li ntawd los koj txoj kev khwv cov zoo li tsis muaj neeg pab koj li, ces kuj yog ib qho hais tias ua rau koj nyuaj siab ntau yam kawg nkaus. Tab sis mus rau yav laus na tej zaum koj kuj yuav khaws tau me ntsis nyiaj cia thiab tej zaum koj kuj yuav muaj suab muaj npe los kuj paub tsis tau na, rau qhov kuv pom koj muaj ob txoj kab teg nce li no lawm, thiab zoo nkaus li txoj no nws kuj muaj ib qho qhov no thiab sub. Ces peb qhov no no ces yog ib qho zoo lawm na. Yav thaum hluas no ces tej zaum koj yuav ntsib kev txom nyem kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam na. Tab sis mus rau yav laus no ces tej zaum koj kuj yuav muaj qee yam uas zoo thiab yog koj rau rau siab khwv. Ces koj nco ntsoov tias koj txoj kab teg no no ces kuv lam hais lus tso pov tseg rau hauv no es koj tus ua muam koj xav tuaj los koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv lam hais tso rau hauv no xwb es koj nco ntsoov hais tias koj khwv koj thiaj li tau noj na. Zoo li tsis tshua muaj neeg xav pab koj pes tsawg hais txog kev khwv. Ho hais rau txog ntawm koj lub neej ces zoo nkaus li me ntsis muaj kev nyuaj siab ntau yam thiab zoo nkaus li me ntsis muaj qee yam uas kub ntxhov txog rau koj lub neej. Ces qhov no yog ib qho koj yuav tau ua lub siab ntev uv mus thiab ho rau rau siab ua yam uas koj xav ua, ces tej zaum yav tom ntsis kuj yuav mus txog rau qhov koj xav tau na. Vim rau qhov kuv pom hais tias kuj muaj cov uas ob txog peb txog nws mus tau zoo lawm thiab. Ces ntawm koj lub siab ces nws zoo li puas tas kuv hais na, koj yeej yog ib tug neeg siab tus thiab coj lus zoo na. Hais txog ntawm koj txoj kab teg kuv ntsia xwb kuj yuav tsis paub paub, tab sis mas kuv ntsia li qhov kuv pom thiab kuv paub los. Ces hais txog ntawm koj lub siab ces kuj yeej yog hais tias ib lub siab tus thiab neeg coj lus tus na. Tej zaum koj xa tuaj ib zaug los kuv yuav saib tsis laib ib qho tseem ceeb rau koj. Ces koj li kab teg ces kuv tsuas yog los muab saib me me li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Es koj yog tus tswv tes mas koj yeej paub dua kuv na, koj lub neej mas koj yeej paub tshaj kuv, tab sis kuv saib kuv tsuas yog lam twv li qhov kuv pom xwb. Es hais txog kev nyuaj siab ces yeej paub hais tias koj muaj kev nyuaj siab ntau ntau tsav ntau yam kawg na, es txhob muab xav xav thiab, koj thiaj li tsis nyuaj siab lawm. Hais txog kev khwv ces koj yeej khwv khwv kawg tsis muaj neeg pab koj li, tab sis yav laus tej zaum koj kuj yuav tau zoo na, vim nws kuj muaj qhov zoo zoo los rau koj lawm. Hais txog ntawm koj lub hlwb lub tswv yim kuj yeej tsis luaj twg, koj yeej yuav tsis, kuv ntsia pom mas koj yeej tsis yog ib tug neeg ntse na, tsis yog ib tug neeg ntse ntse luaj twg, tab sis koj kuj yuav tsis yog ib tug neeg ruam ruam mus li cas thiab. Es luag ua tau yam twg los koj yeej ua tau yam ntawd ib yam nkaus thiab. Ces koj li kab teg ces kuv tsuas los muab saib me me li no rau koj tus ua muam xa tuaj xwb, kuv vam hais tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Ua tsaug os.